Mae Robin Phillips yn ffermio'n Eglwys Wrw ac mae o wedi colli defaid ar fwy nag un achlysur. I ni'n pesgu wyn mas beth lle ar gwanaeth ffermydd o man i Tyddewi i Aberteifi. A wedd ffarmwr yn ffôn o lan a gweud bod doi o'n wedi cael ei ladd gyda. A wedd ddim yn gwybod da beth na siwt na ddim byd. So eithon ni draw i weld. A wedd yn edrych fel nhw wedi cael ei cafflo rhwng i gwddge. A wedd nhw'n cornel y ca. A wedd rwy'n wena i gyd yn edrych yn spwct iawn. A ath y milfeddyg i wneud cardinad arno nhw, a wedodd e bod mwy na thebyg to cwn wedi bod yn lladd nhw. A wedyn beth fydde gwerth yr wyn yna i chi, achos mae wyn nawr wedi cynyddu'n i gwerth yn sylweddol, nid nhw? Gallai reina gath ei ladd arno ni, maen nhw unrhyw beth o 85 i 95 pint y pen. Mae Wyn Jones yn ffarmwr lleol arall sydd wedi cael problemau. Gaethon ni'n achos llynedd o ci cyfagos o'r pentre, dod fewn i ganol defyd, lladd, mynd o'na. A wedyn, da chi jyst ffindio dafad wedi trigo. Chi'n meddwl, wel, ci oedd wedi wneud o, ond da chi'n gallu gweld dim hôl o'r ci. Wedyn, mae'r ci'n yn ôl to, falle mewn wythnos ar ôl ni, wneud yr un peth to. Ond yn diwedd, mi gwrsiodd o'r defyd allan i'r hewl, a welodd rhywun y ci yn wneud o ar yr hewl. A oedd y tystiolaeth da ni wedyn, a wnaethon ni at y perchynog, a mi wedodd e, oedd agam dewis yn ond cyfaddau bod i gif wedi wneud o. Yn ystod yr wythnosau dwytha, mae heddlu Dyfed Powys wedi derbyn nifer o alwadau am gŵn yn poeni defyd. Ni wedi cael tipyn bach leni, ffarm lan yn Tylwch ger Llanidloes yn Powys, le gath 35 o defyd i corneli mewn ca da cwn dros nos, a wedi boddi, a wedi mogi un yn y nant, oedd yn mynd trwy'r cornel y ca, wedyn un arall yn 10 Ceredigion le gath 2 gi seithi gan ffarmwr yn y bore pam dalodd e'r ci wrthi yn chaso a roi niwed i'r defyd. A hefyd bydd un mis yn ôl yn Sir Gyfyrddin le gath 2 gi arall i seithi wedi cael ei dala yn ei difrod gyda'r defyd. Be ydy hawliau'r ffarmwr yn yr achosion yma? Mae hawl unrhyw ffarmwr neu rhywun sy'n gyfrifoldeb am y defyd, bod nhw'n gweld cwn yn cwrso defyd neu yn lladd nhw, mae hawl yn nhw seithi nhw. Ond mae rai bod nhw wedyn o fewn 2 ddydd yn reportio'r ffaith na i'r plis lleol. Ond bys ni'n dweud, sy'n nhw'n gwybod bod defyd yn cael ei cwrso efo cwn, bod nhw'n reportio hwnna i'r heddlu yn lle cynta, a wedyn bod yna digwyddiadau eraill, wel, o leia bydd y record gyda'r heddlu i dangos i'r pobl sy'n berchen y cwn bod yna problem wedi bod cyn bod yn cael ei seithi. Gadewch chi ni edrych ar ochr y cerddwyr, beth ydy cyfrifoldebau nhw? Wel, y cyfrifoldeb y perchenog cwn, neu pobl sy'n edrych ar ôl y cwn, yw edrych ar ôl y cwn, really. Wel, i wneud siŵr bod nhw ar lid, bod diogelwch y kennels yn iawn, bod ffili dianc dros nos a bethau fel yna. Diwedd y dydd, mae yna gosbo lan i 1000 o bunnau i rhywun sydd ddim yn edrych ar ôl i cwn yn iawn, a bod y cwn wedyn yn mynd i cwrso defyd neu unrhyw livestock, really. Mae yna gyfrifoldeb gyda cwn, mae nhw'n gallu bod yn gas. Felly mae yna cwn yn wacen trwy'r dre, byddwch chi'n cael y ci yn rhydd a plant y lle, byddwch chi'n cadw ar lid. So, yr un neges eisiau mas yn cefn gwlad hefyd.